Aye. Ngamazwa amabini ndiyabonga qamata undikhuphe etivini mena uzophinde nakusasa ndiyasebenzela ndifuna uqashwa I want you to know it's my time now dala ndibukele ndikhupha I was under pressure couldn't cope bro mane ndibuza ndifika nini but my fans got my back in old times ngene ephehlweni ezintwana zinhela ndenzeni yojula amathambo kuqueen khangela indlela emoyeni ey alobali ndiyaboniswa idlozi lindibona ndisiza you wonder why I'm writing these songs sabela ubizo with full force ndathozama kuzinyanya zojona idlozi landenza nabona abanye bacinga ndiyaxhoma sibala iphepha royalties now nyana mwethonga neteam bra you gotta check in how we dress bra zonika uthando kunibalandeli we gave me love ukuba ndingaxiki now the cities when they see us camako siyavuma they reached us xa siwela umfula kokuba nzima kakhulu sisiya ekliniki ngoba ngenye imini mhlawumbi uthi uvuka unedate yoba usiye ekliniki uvuke ekuseni kunetha okanye uvuke ukhona umoya kube nzima kakhulu ke xa uzowela apha eskephini le kliniki le isincede kakhulu abantu besibalayitshe ebhedeni sibaseklinika seqatywa ngaphetsheya komlambo bebulungula bhuti kusinse kakhulu ngoku sinekliniki apha into bekade singenayo enceda abantu ixesha elininzi bezoza abantu kwindawo kuthiwa sesikhepheni anomfula akuwela kuwe kakubi ngesikhephe esincinci. We are having a challenge then because with ambulances, our roads are very bad and it takes time for them to come or they never come at all due to the condition of the roads we are having here. Ingxaki esenzekalayo phaa kubakho umoya lo kaThixo. Umoya ngoku utshove isikhephe ngendlela usova ngayo. Lo beqhuba waye nabantu abalapho baswabe. Ingxaki zethu kakukho into efuneka masiya phetsheya komlambo okanye kusweleke umuntu okanye simse ekliniki kufuneka sikhangele into eyibhede silayitshe umuntu simse endaweni ezawuthi sincede kodwa kweli thuba kusenza longo ngesizathu sekliniki iminyaka mininzi kakhulu Health Point ivuliwe apha ekuhlaleni yayivulwe ngo-2014 noba 10 years ikhona ngoku izinto ezitshintshileyo ngokukhona i-Health Point zininzi kakhulu ngoba abantu abaninzi babehamba babheka enkanye mhlawumbi kwaye masithi kudala kwakhona i-default abantu bayeka phakathi kwi-treatment yabo ngenxa yobude basenkanya ngoba nasesikephini xa uwela ubhatala imali omnye uyabi nayo laa mali yobhatala esikephini phinde futhi nabantwana xa bethintelwa abanye abantwana bebengathintelwa kuhlela xesha kodwa ngoku bathintelwa kuhle ngenxa bekliniki ekufutshane. Outreach is one of the best programs that we're having. It is actually taking off some load from the Health Point. There are areas that are quite far from this facility. The radius is quite huge. One of the key things that the outreach is doing is visiting preschools. We have got 5 preschools. Umsebenzi kalomakhaya kuba njengoba ndinomakhaya ndisebenza abantu abadala aba on treatment nabantu abangekho on treatment ndibajongela i-dates abantu abadala umuntu ikliniki i-date uyihamba kakuhle nayo ekliniki ndisebenza nabantwana abangu-0 to 3 years umntana ndenza i-ECD ndimkhwelise esikalini ndiyabajonga nomwakhe sinayo into kuthiwa umwakhe apho ujonga khona umntana ubukhule kakuhle na. People or children who are or learners who are here are on treatment. They get their treatment at school. Those who are for reproductive health, they are getting their reproductive health conducted at school. With the preschools, the program is done very well. Children are weighed, they are assessed, they are put into conditions. According with the parents' consents, children will be vaccinated. Ingxaki esihlangabezana nazo elalini zininzi kakhulu. Mhlawumbi kanye omnye umuntu uyakusokolisa uthi xa ufikayo ufika i-date yakhe ayibhudile ekliniki athi uzawuya ekliniki xa ufika uphinde ufike futhi engayanga kwi-date yakhe. So kunzima kakhulu ke izinto eziye sihlangabezana nazo ninzi. Small as it is, but conducting everything. It is a very good privilege to be working in these communities, seeing that you have assisted people that are really in need of health assistance. Thank you to the Bulungula Incubator.
Dlozi lakuthi ngibonisa indlela yebo kuzolunga Dlozi lakuthi ngibonisa indlela yebo kuzolunga